Ema balu aproveita Partidu Kongresu Rekonstrusaun Nasionál Timorense hodi sai boot, maibé hafoin sai tiha boot haluha lori povu ba moris di'ak. Deklarasaun ne'e hato'o husi Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, bainhira selebra Natál hamutuk ho aniversáriu Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha sede CNRT, Bairro dos Grilhos, Tersa ne'e. Partidu ne'e kaer espíritu fraternidade umana atu leba ema seluk. Povu to'o mai. Povu to'o mai nia moris di'ak, ita-nia rai, nia dezenvolvimentu ba futuru. Nia hateten, CNRT nia objetivu la'ós atu kaer ukun hodi aproveita povu nia konfiansa, maibé ukun atu lori moris di'ak ba povu. Xanana ho oin hirus iha ámbitu Natál hamutuk ho estrutura, militante, simpatizante no mós aliadu sira husi partidu sira ne'ebé hetan asentu iha Parlamentu Nasionál no mós sira ne'ebé la hetan. Partidu dudu ema sai boot, tanba atu serví povu no rai ida-ne'e ho di'ak. Maibé hafoin sai tiha boot, serví fali an hodi haluha tiha povu. Tanba ne'e sé mak tama iha partidu CNRT, la'ós atu aproveita oportunidade hodi hatudu an katak nia iha partidu ida-ne'e, maibé hatudu an ba povu ne'ebé presiza hela nia. Madalena Horta, Crisozono Magalhães, STL News.